Anai Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla khăp ing, mơnit anai kơmơi kiăng mơđung, ñu tŭm rai laih, kâo hmâo pơđĭ ôh tơlơi pơhiăp, tơlơi yit lê, ruă ruê kơ tơlơi hơdip rĭm čô phung djuai mơnuih kơ dŏ anih čư̆ Thái Lan. Lĕ dơ̆ng, ta wơ̆t kơ anih lŏn čar Việt Nam, wơ̆t pơ Mi dih lŏm ta, ta ƀuh lĕ kơ tơlơi rŭng răng kơ bruă mă. Rŭng răng ƀơi tơlơi hơdip mơ̆ng kơnuk kơna Yuan Cộng sản, ñu tui duah tui sem lăng. Tui lĕ kơmơi hmâo mă mơ̆ng hrơi tơm brơi, tơm dih laih hmâo dua hrơi anai. Hmâo kơ tơlơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam anai lĕ, phŭn ñu Tô Lâm. Ñu trŭn rai ƀơi Thái anai mơ̆n wa. Anŭn ñu rai lĕ, ñu lĕ rai hmâo bruă ôh, rai kơ tơlơi pui ƀơ̆ng, rai pơngŭt tơma, tơlơi sĭ mlĕ, tơlơi pui ƀơ̆ng đôč. Samơ̆ mơ̆ng anŭn, mrô sa ñu kơñăm tui duah ƀing mơnuih dŏ čư̆, Yuan pia tị nạn. Anŭn tui duah hmâo năm čô ñu kiăng mă, ñu hyu pơtơña ƀing gŏp ta. Ƀing dŏ pơ Thái anai, tị nạn mơ̆n, tơgơ̆ tơña, ñu lĕ ih ƀuh mơ̆ thâo rup anai wă ñu dŏ. Anŭn mơ̆ng anŭn hmâo năm čô. Sa, kâo, dua, Ma Sơn, tlâo, Y Thanh Nhị Ban, pă, Ma Chu, lĕ dơ̆ng năm, Ma Rơna, Ma Rơna, lĕ dơ̆ng năm hăng Y Sing, lĕ mơ̆ Y Sing. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh năm čô anai hiư̆m pă lĕ. Hrơi tơm brơi blan tơm dih anŭn lĕ yua kơmơi hiăp Facebook, ƀôdah YouTube yơh, arăng kiăng mă kơmơi kơ. Pơ ră anai ta ƀuh tơm Sing dŏ yua hơget ñu hil kơ Sing lĕ. Ih ƀuh mơ̆. Sing ngă YouTube mơ̆. Anŭn ta kơnơ̆ng đặt câu hỏi. Lĕ dơ̆ng, pơ ayŏng adơi plơi pla ta lŏm mơnuih thâo ngă Facebook hă anai. Tơm brơi tơm dih lĕ yua Facebook yơh. Công an thâo, công an sem mă. Pơ ră anai hiư̆m pă. Anŭn anai ñu kiăng mă pơpih hlơi pơkơdơ̆ng, pơhiăp ƀu djơ̆ yua hiăp Facebook, ƀôdah hiăp YouTube. Hlơi pơkơdơ̆ng, hiăp. Hil kơ ñu mă lŏn ala, ñu tui duah mă yơh. Ñu thâo, ƀing ƀơi ngă bruă kơ ƀôn sang. Ñu ƀing ƀơi, ƀu hmâo mă bruă ƀôn sang. Anŭn hơnai ñu tui duah ñu kiăng bắt cóc tăm ñu ngă. Ñu ta kăm mă mơ̆ng hrơi tơm dih. Anai truh lơ 28 laih. Truh lơ 29 mă mơ̆ng ñu rai, mơ̆ng Việt Nam, ñu truh pơ Thái ñu rai Việt Nam lĕ. Lơ 27. Ñu dŏ pơ anai hmâo tlâo hrơi. Lĕ tlâo hrơi tơngan ñu lu tăm yơh. Ƀing asâo ñu hyu mơ̆ng Thái anai hyu tui duah kơmơi. Samơ̆ đu čar Thái hiư̆m pă lĕ. Ñu tui duah ñu ƀuh mơ̆ hă. Gleh mơ̆ ñu ƀuh mĕt wa. Yua hơget lĕ. Kơmơi dŏ lĕ ƀơi hmâo hyu đuaĭ hyu, ƀơi dih mơ̆ anai mơi dŏ mă bruă ang sang. Ƀuh ayŏng adơi ta ƀuh anih mơi dŏ. Samơ̆ hiư̆m pă. Găl mơ̆ ñu bia yơh. Ñu ƀu găl ôh. Tơdah ñu bia. Hiư̆m pă lĕ ñu mĭn. Anŭn ayŏng adơi ta tơña ƀing gơ̆, ƀing gơ̆ lĕ ƀu thâo ƀing anai, ƀing anai ƀu wă ñu dŏ mơi kăn thâo ƀuh ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Anŭn ta ƀuh lĕ. Sa hmâo ayŏng adơi ta lĕ ñu phuĭ, ƀu djơ̆ phuĭ ôh. Tui hăng tơlơi phiăn kơ ñu lĕ ñu kiăng mă lĕ tơm ƀing pơkơdơ̆ng. Mă bruă pơkơdơ̆ng kơ đảng cộng sản kơ ñu lĕ. Puă ñik ñak kơ ñu lĕ. Hiư̆m pă ñu či mă bia glĕ anŭn yơh. Ñu phat kơđi. Ñu lĕ ƀuh kuñ tui mơ̆ ră mă bia glĕ. Ƀai čê kơ ñu kơt lĕ ră tui mă. Yua ƀing ñu anai yơh. Pơdah đĭ krăp hrơi mông. Yua ƀing ñu anai yơh, mđung đĭ tơlơi soh sat kơnuk kơna đảng cộng sản Việt Nam, mă lŏn ala, tơjuă kơ ană ƀôn sang. Yua ƀing ñu anai pơđar ñu lĕ. Việt Nam hmâo tơlơi rơngai laih. Laih dơ̆ng ta khăp laih mơnuih ƀôn sang đĭ piar laih tui pơpŏng. Ƀing ñu anai prŭng. Ih ƀuh ñu lĕ kơmơi. Anŭn anai abih bang bruă hơdră, tui ñu kiăng mă kơmơi. Ta ƀuh. Mơi lĕ mơ̆ hră mơar ƀiă laih. Tơdah ñu kiăng mă, quyền ñu mă. Samơ̆ ñu mă mơi lĕ, mơi mă lĕ dŏp. Tah mơi glĕ mơi pô. Tơdah ñu kiăng mă kơmơi lĕ quyền ñu mă. Ñu mă bia glĕ mơi ñu krư̆. Bơrap ñu krư̆ ñu mơji. Lĕ ñu mơji kơmơi tơ ñu nao, ñu arăng mơji mơ̆n. Yua kơmơi pô hmâo tơlơi soh jing. Mơi đuaĭ lĕ mrô sa. Lŏn ala mơi abih kơ ñu mă. Dua, laih dơ̆ng tơlơi đaŏ. Ñu ƀu brơi ôh. Laih dơ̆ng tơlơi pơhiăp. Bruă mă, lĕ ñu găn abih bang. Ñu ƀu yap kơ ta mơnuih sa čô mơnuih, ană ƀôn sang ôh. Ñu yap ta lĕ jing rŏh. Wơ̆t ƀing ană ƀôn sang Đêga ta hăng plơi pla ană čar kơmăt ană djăp anih hơnai ñu lăng. Đơđa ih ƀuh mơ̆ng trang mạng xã hội ih ƀuh lĕ ană ƀiă ñu. Ñu kơ ta. Tăm ñu lĕ ƀing mlŭk ană Jrai Rơbê, tăm lĕ ƀơ̆ng hla blang. Tăm lĕ hăm ƀuh hmâo trường lớp, ñu ană ƀôn sang ta. Ih ƀuh yơh. Anŭn mơ̆ng pă kơ ƀiă lĕ tŏ anŭn, amĭ ama ñu pô mơ̆ tŏ anŭn mĕt wa. Samơ̆ ñu kiăng ta hua yai ñu răm ak mơ̆ ñu. Tui kơmơi pô, ƀu hmâo mơak kơ ñu. Lu ayŏng adơi ta thâo kăp. Lu ayŏng adơi ta săm ayŏng adơi ƀu khĭn pơhiăp ôh, mơsĕ kơ mơi. Hmâo mơ̆ met wa ayŏng adơi plơi pla ta dŏ pơ Mi dih, gih lui wĕ, hiăp mơ̆n anŭn lui yơh. Gih rai pơ Mi wĕ dưi kơ čih hiăp, dưi kơ čih ur, gih dŏ pơ gih ƀu dưi ngă ôh, dŏ plă tơngan arăng. Arăng či mă kơ mă, mă gih mă, djơ̆ yơh. Yua dah kơ abih bang bruă. Ƀu djơ̆ mơi dŏ pơ Mi ôh ur, ƀu djơ̆ mơi dŏ Việt Nam ôh, ƀu djơ̆ dŏ pơ Thái ôh ur nao. Tơpul ta lĕ ta jơluh, ta kuih, ta pơsuh. Ih dŏ pơ Mi ih hiăp arăng hmư̆, arăng hmư̆ ih ôh. Ih dŏ Việt Nam dih, ih hiăp arăng hmư̆, ih dŏ pơ Thái dih, ih hiăp arăng thâo, arăng ƀuh, thâo kơnang ih. Pơ ih truh pơ Mi kơ ih hiăp dơ̆ng mơ̆, ih hiăp anŭn ƀu hmâo pha rơma, pha ria lăm mơ̆. Tơm sâo kĕ rơman. Ñu ƀu mưn ôh. Laih dơ̆ng ih kăn hmâo tơlơi dưi. Yua ih dŏ hơdip pơ Mi laih. Kơnơ̆ng ih hiăp anŭn ahao, tlam ahao, ahao, ur krao tơm anŭn yơh. Kiăng hrăp ur krao, huă mă bruă công ty. Yuan ñu huĭ mơ̆, Yuan huĭ. Ră anai cộng sản anai ñu huĭ kơ mơi anai. Wơ̆t ƀing ayŏng adơi plơi pla ta dŏ pơ tlê, ƀôdah dŏ pơ Thái anai ñu huĭ. Yua kơ mơi grăp hrơi mông ta ƀiă cung cấp thông tin mơi mơdah abih bang. Khă nao pơ anăp ñu kăn ơ tơ mơ̆ mơi, săm mơi kơ ngă yơh. Kơ tơlơi mơi mơdah lăm ƀu djơ̆ mơi mơdah kiăng pơdjai ôh, mơi mơdah mơi ur kiăng hmâo tơlơi hơdip, kiăng mơnuih tar ƀar lŏn ala thâo. Yuan ngă sat kơ tơlơi mơnuih ƀôn sang plơi pla pô. Anŭn mơ̆ ƀă. Anŭn anăm mĭn ôh, anăm hmư̆ ôh, abih bang bruă gih lui wĕ tui hĭ arăng mơ̆. Hmư̆ pơ Mi dih lĕ tơpul anai lah thâo lah, tơpul dih lah thâo lah, abih tơpul ƀuh mơ̆ djru ƀôn sang. Tui kuñ ih ƀuh mơ̆ yơh kuñ, kơ ruai kơ lĕ kuñ dơ̆ng. Kuñ ƀun dăm. Mơ̆ng blung ƀlĕ dah ñăp ñañ ta mă ơ bit. Săm truh arăng mă anai kơ hiư̆m pă ană ƀôn sang. Hơgah tơm hiăp gum gôp kơ djru kơ kăn hmâo. Yuan, ƀing Yuan hải ngoại dih. Ƀing ta ƀu thâo ñu, ñu thâo ta anŭn ƀing Yuan thâo djru wĕ Yuan. Ih ƀuh yơh. Pơ ană ƀôn sang ta hiư̆m pă, huĭ khủng bố. Tơdah arăng lĕ jơnăn kuñ ñu lĕ hiư̆m pă, lui wĕ mơi, arăng mơi lĕ jơnăn kuñ ñu, arăng lĕ khủng bố lah. Ih ƀuh mơ̆. Hiư̆m pă kâo mĭn kơ ană ƀôn sang plơi pla ta. Ñu nao mơ̆ng plơi pla mơ̆ng Việt Nam, lĕ dŏ pơ tlê, truh pơ Thái, truh pơ Mi dih. Kơtưn kiăng hmâo thẻ xanh. Kiăng hmâo thẻ xanh kơ dơ̆ng ñu glĕ Việt Nam. Ñu krŭ mơ̆ng ƀôn sang. Ñu hmâo krŭ ta. Yua anŭn yơh ayŏng adơi plơi pla met wa khŏm dơ̆ng gih lui wĕ, gih dŏ ƀĕ gih, arăng mă gih, arăng ngă gih. Gih anăm hiăp tah, gih dŏ plan, gih dŏ kret đôč bĕ. Gih rai pơ Mi wĕ. Gih truh pơ anai, arăng thâo mă djru gih, gih dŏ dŭ, lui gih ngă. Truh pơ dih hmâo krŭ dơ̆ng tah, met wa, ayŏng adơi plơi pla. Tơdah ih ur, Yuan kăn huĭ. Ih ƀuh Yuan hải ngoại ih lu ƀu mă. Ƀing ñu yua hla kơ ba sŏk wang anŭn, lu ƀu mă ñu. Rĭm thŭn, rĭm blan ur, cộng sản ñu huĭ. Cộng sản ñu ƀu huĭ ôh. Pơ hơnai ih ƀuh cộng sản kơ ñu huĭ. Ñu huĭ kơ ƀing pơ Thái anai găp dua tlâo čô ñu tui rơmă mơ̆. Ih ƀuh ƀă. Ñu tui rơmă ñu kiăng nao krư̆, nao pơdjai hĭ, ñu yua dân đe. Anŭn ñu huĭ mă. Anŭn abih bang ayŏng adơi kơmơi mơtă ană tring plơi pla dŏ pơ Thái, ƀôdah dŏ pơ Mi, brơi ih thâo krăn. Mă bruă ƀu djơ̆ kơ đuaĭ yua kơ kiăng klĕ pơdrŏng sah, ôh brơi kơ thâo pơkơdơ̆ng. Mơi dŏ pơ Thái anai ƀu hmâo pha ria, mơi pơdah nanao mơ̆ kơ tơlơi arăng ngă sat. Laih dơ̆ng arăng mơi djru ur krao brơi kơ ană plơi pla ta. Arăng mă lŏn ala, tŭ juă plơi đaŏ. Yua anŭn kơ mơi dŏ ngă anai. Khă dah ñu mă mơi kơnh, ƀôdah kơ ai mơi sat mơsĕ anai mơ̆. Ñu nao krư̆, tơdah pă ñu nao krư̆, ñu pia pơ Hà Nội, tơm anŭn yơh. Thái Nguyên, anih kâo juăt krư̆ laih. Pơ ayŏng adơi ta, pă ñu pia, đa Pleiku, đa Phú Yên, đa Xuân Phước. Tơm anŭn anih ñu pia. Kiăng hrăp ñu pia gơ̆t. Ñu djai, bruă ñu anŭn. Tŭ bruă ta lĕ ngă kiăng laih. Ta ñu mă ta anŭn bruă ta kiăng laih anŭn. Ta ƀu huĭ ôh kơ tơlơi djai mơ̆ ƀă, abih bang. Ƀu djơ̆ yua ih hiăp ôh ñu kiăng mă ih. Mơ̆ng hlâo ƀĕ ñu kiăng djai, yua ñu kiăng mă ih yơh ih đuaĭ pơ Thái. Yua ñu kiăng mă ih yơh ih truh pơ Mi, ih đuaĭ pơ Mi. Kơ ñu ƀu mă ih, ih kơ truh pơ Mi, truh lah. Anŭn met wa met wa khŏm dŏ ană plơi pla. Brơi ih thâo klă kơ tơlơi anai. Yuan ñu kiăng mă ih bruă ñu. Ngă lĕ bruă ih. Mrô sa mơi kiăng abih bang ayŏng adơi met wa khŏm dŏ mă pơ Mi, brơi ñu dŏ khŏm kŭp sa. Anăm huĭ ôh arăng lĕ ih khủng bố. Ră anai, bruă kuñ anai arăng lĕ khủng bố đưm đă ră hlâo dih. Hmâo mơ̆ khủng bố mơ̆ rơnŭk rơnŭk đưm dih ñu lĕ kơ ta Fulro, ayŏng met wa. Ƀing chống đảng ta ñu, phá hoại ta ñu ñu lĕ kơ ta. Anai truh kuñ kơ anai lĕ kơ khủng bố yơh. Hmư̆ khủng bố ană ƀôn sang dŏ pơ Mi dih huĭ ih khủng bố mơ̆. Hiư̆m pă lĕ tơlơi anai. Kâo hmư̆ kâo rơngot pơmă met wa. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm kơ mơi mơđung kơ dŏ rơngah lan anai ƀơi čar Thái anai. Hrơi mơgi, lơ 29 laih ngày 29, Tô Lâm, ñu dŏ črông sai ƀơi anih Bangkok dih. Ră anai dŭm hrơi anai. Krah mơ̆ ngày 27, truh ngày 28, anai hrơi anai, lơ mơgi dơ̆ng. Laih dơ̆ng lu ih tai ngăn ñu dŏ mơ̆ng Thái kiăng tui duah mă kơ mơi. Mơi mơ̆ pơkă ôh. Mơi či hyu ñu kơ phê ñu či pĕt tơlơi mơ̆. Tơdah ñu kiăng mă kơ mơi dŏ bruă ñu. Bruă mơi lăng ngă lăng ngă yơh. Anŭn ñu dŏ ƀôn sang. Kơkuh bơni ta ƀăn lăn la ih sem tlang ƀôn li pông tơ̆ng mơi dah đi krăp rơmô. Bơni ta ƀăn.